During this time, this year, we've been spending most of the time studying through the Gospel of Matthew, learning about Jesus and how to follow him well. 今私たちは実はマタイの福音書という箇所からイエス様のことを学び、どのようにイエス様に従っていくべきかということを学んでいるのですが、 But we're taking a few weeks, take a break from studying Matthew to study a new series on what the Bible teaches about different kind of relationships. 今そのマタイの福音書からの学びから数週間お休みを得て、今聖書が私たちに関係について教えてくれることを学んでいます。Last week, we talked about how God has created every single person to need community, to need relationships. 先週私たち一人一人が関係を必要としていて、コミュニティの中で生きることの大切さを教えてくれま And し we た。 have all sorts of different kinds of relationships with different kinds of people. 私たちは本当にさまざまな人々とさまざまな関係を持っています。 So last week, we learned about what the Bible has to say about friendships. 先週は聖書は友情関係、友達について何と言っているかを学びました。 We'll talk next week about what the Bible has to say about the marriage relationship. 来週は結婚関係について聖書が何と言っているかを学びます。 We'll learn about family relationships and children and parents. そして家族だったりお子さんだったり子育てだったりについてを学んでいきます。 But we all have different kinds of relationships. いろんな関係性があると思います。 But today, we're going to focus on dating relationships. でも今日私たちが話していくことはお付き合い、交際、恋愛関係についてのことです。 And we're also going to spend some time talking about what the Bible has to say about sex within relationships that are sex between non-married people. そして聖書が言うまだ結婚をしていない関係の2人にとってのセックスについてを何と言っているか、聖書が何と言っているかを話していき I'm ます。 specifically going to be talking about Christian relationships today, but I know that not everybody in the room is a Christian. クリスチャンにとってのお付き合いというものについてお話し合っていくのですが、ここにいる皆さんがクリスチャンではないということを知っています。 And that is totally okay. We're really glad that you're here. でもそれは全然大丈夫なんです。あなたがこちらにいらっしゃってとても嬉しいです。 But I think it will be a helpful sermon for everybody to learn about what does the Bible say about dating relationships. 本当に私たち全員にとって聖書がお付き合い、交際について何と言っているかを学ぶことは本当に役立つことだと思います。 But even as I look at the room here today, I notice we have a lot of people here who are already married. 私がこの今お部屋を見渡すと、多くの人々はもうすでに結婚をされていると見ます。 And the sermon today is on dating. そして今日の説教のテーマはお付き合いで And す。 so you may be tempted to think, if you're here and you're married, like, I'm already married, this sermon doesn't have much to do with me, and so you might be tempted to kind of just tune out for the sermon. 結婚されている方々にとってはお付き合いということもう関係ないんじゃないか、もう自分は結婚してるんだしと思ってこのサーモン説教を聞くことから少し意識がそれてしまうかもしれません。 Don't do that. どうかそうしないでください。 Stay with me. どうか私に聞いてください。 Okay, for one reason, because we have a lot of single people here at the church. まず一つの理由としてこの教会にはたくさんの独身の方々がいます。 Right? And so it would kind of be a selfish thing to say, well, that's not for me. I'm already married, and so I don't need to listen to this sermon about dating. ちょっとそれは自己中心的なことになってしまうと思うんです。それが私にはもう関係ないから聞かないでおこうってなってしまうのは。 But I also hope that you hear this sermon, if you're a married Christian couple today, and think, how can you come alongside and help those in our church who are single to know what does it look like to have a healthy Christian dating relationship? あなたが結婚しているクリスチャンであれば、このメッセージを聞いてどのようにしたら結婚前に健康的な恋愛関係、お付き合いを持つことができるのかを教会にいる若い独身の方々に知ってもらう助けとなっていただきたいの And です。 next week, next Sunday, will be about marriage. そして来週は結婚 So 関係 don't につい miss てです。 next week. なので来週もどうか逃さないでください。 But if you're single, and if you're a Christian, like what kind of person would you like to be married to? もしあなたが独身のクリスチャンであるのでしたら、どんな方とお付き合いをすべきでしょうか。 What does the Bible say about that? 聖書はそれについて何と言ってるでしょうか。 What a lot of people do is they try to envision what is the ideal person to get married to, and they kind of make a list of different kind of qualities that person should be. 多くの人々がしてしまいがちなのは理想像を描き、その人に求めるリストを作ってその理想の人を探し出すのです。 And so, if you're a Christian, you might think, okay, I want to marry somebody one day, and
And that person, okay, she needs to be a Christian. あなたがクリスチャンだったら、その理想の人というリストを作って、その女の子はクリスチャンであるべき。And she should be really beautiful. 彼女は本当に美人であるべきで、 Because that's really important. だってそれはすごい大事だから。 And then maybe right after that, she needs to be able to cook. その後で、彼女は料理上手であ And るは she ず。 needs to like the same kind of things that I like. そして彼女が私が好きなことと同じようなことを好きである人 She で、 needs to be from a certain country, or she needs to not be from a certain country. どこどこ国の出身で、でもここの国の出身ではなく She, て、 she needs to make me laugh. もう面白い子で、 And there's this really specific list that people make. すごい具体的なリストを作るかもしれま And せ then they ん。 go and they try to find somebody that matches all of those things. そしてその一つ一つ条件に合う人を探しに行くのです。 And it's no wonder why 10 years later that person is still single. そしてその何年経った後もその人が独身でいるのには不思議ありません。 Because I think they're often looking to themselves about who they should marry instead of looking to God's word. 彼らは誰と結婚すべきかということに関して彼ら自身に焦点を当てて、神様の御言葉、聖書が何を言っているかということに対して焦点を当てていないのです。 But today I want to talk about what does the Bible actually say about dating relationships? 今日は聖書がお付き合いの関係に対して何と言っているのかを学んでいきたいと思い In ます。 fact, the Bible doesn't say much. 実際聖書はお付き合いに関してあまり何も言ってないんです。 They didn't really date in the Bible days the way that we date today. 聖書の時代にはお付き合いというものが実際あまりなかったんです。 But I do think there are some things that we can learn. でも私たちが学べることがたくさんあると思います。 Because the Bible may not talk a lot about who the kind of person you should date is. It doesn't say much about that, but it says a lot about the kind of person that you should be. 聖書はあなたがどのような方とお付き合いをすべきかということについては書いていませんが、あなたがどのような人になるべきかということに関してたくさんの記述があるんです。 So if you're a single Christian here today and you're looking to one day be married, here's, I think, one of the best pieces of advice that I can give you. あなたがクリスチャンでまだご結婚されていないのでしたら、私が今からお伝えすることはあなたにとっての一番のアドバイスになり得ます。 Stop focusing so much on the kind of person that you want to be married to and focus more on the kind of person that you yourself are becoming. 私のアドバイスは正しい人を見つけることに焦点を当てるのではなくて、あなたご自身がその正しい人になることに焦点を当て始めるということです。 The Apostle Paul, he wrote a lot in the New Testament to a young Christian named Timothy. 新約聖書で使徒パウロはまだ若いテモテという人にこう話しました。 And I've read it a number of times. I can't find anything in there that's specific dating advice. 聖書の中で具体的なお付き合いに関してのアドバイスというものは見つかりません But が he、does say this. パウロはこう言っています。 He says, flee the evil desires of youth and pursue righteousness, faith, love, and peace along with those who call on the Lord out of a pure heart. あなたは若い時の情欲を避け、清い心で主を呼び求める人たちと共に、義と信仰と愛と平和を追い求めなさい。 He also said to treat younger men as brothers, older women as mothers, and younger women as sisters with absolute purity. また彼はこう言っています。若い人たちには兄弟に対するように、年配の女の人には母親に対するように、若い女の人には姉妹に対するように、誠に純粋な心で進めなさい。 And so if you go to the Bible and you try to find from the Bible, what kind of person should I date? You're not going to find much. もし聖書においてどんな人とお付き合いをすべきかということを見つけ出そうとすると、あまりそれは見つかりません。 But you find a lot about the kind of person you should be. でもあなたがどのような人になるべきかということに関してはたくさんのことを見つけることができるん And です。 so instead of getting frustrated that you can never find the kind of person that you really want to be with, I want to say begin doing everything you can to become like the kind of person that you hope to one day marry. なので結婚したいような方が見つからないとイライラするよりも、あなたが結婚したいなと思うような人にあなた自身がなることから始めましょう。 Think about, go back to that, the kind of person that you think you would like to marry. あなたが結婚したいなと思うような方々を考えてみて A ください。 faithful follower of Jesus. イエス様に本当に忠実に従う方で、 Someone who is kind. 誰かとても優しい方で、 Someone who is beautiful, most importantly on the inside. 内側から美しい方で、 Someone who is knowing and obeying God's word.
神様の御言葉を知っていてそれに従っている人で、 connected to the church, 教会とつながりを持っている方で、 and start becoming that kind of way yourself. どうかあなたご自身がそのような人になってください。 And what happens is when that becomes the most important thing for you, then you begin moving in a certain direction. もしそれがあなたがなりたいような人だったら、あなたはそのような方向へ人生を動かします。 Because those are the most important things for you, that's the way that your life begins to move. それらがあなたにとっての大事なことでしたら、あなたはそのような方向にその人生を向かわせるのです。 And if you're moving in that direction, then it becomes at least a little bit more likely that you will run into someone who is going in that same direction. あなたがそのような方向に人生を動かしていくときに、あなたが同じような方向へ向かっている人と出会う可能性がより高くなるんです。 And anybody who's not going in that same direction that you're going, you won't even want to consider them as somebody that you may want to one day get married to. そして同じ方向に進んでいかないような人とは結婚したいとも思うことがないでしょう。 And so instead of sitting around and waiting and looking for that one person to come along to you, begin yourself to become that way. なので正しい人があなたのもとへ来てくれるのを探して待っているのではなく、あなたご自身がそのような正しい人になるように努力すべきです。 But I also want to say that if you're a Christian, don't date somebody if you already know without a doubt that that person is not somebody that you should marry. あなたがクリスチャンであるのなら、結婚するべきではないと疑うような誰かとお付き合いすべきではありません。 No matter how pretty she is, どんなに彼女が美人でも、 or how much money he has, どんなに彼がお金持ちでも、 what kind of family he or she comes from, 彼や彼女がどんな家族を持っていたとして or も、 what kind of feelings that you have when you're around that person. あなたがその彼氏といるときにどんな気持ちになるかとしても、 Think, is this the kind of person that God would be pleased with me to be with? For me そ to の be with? 方は結婚したら神様が喜ばれるような方でしょうか。 So when it comes to who you should date, I think a good question to ask is, will this person help me become more like Jesus? 誰とお付き合いすべきかということに関する良い質問は、この人は私がイエス様のようになることを助けてくれるだろうか And というものです。 if they can't help you grow in what is your most important relationship, then they're probably not for you. その方があなたにとっての一番大切な関係である神様との関係を助ける相手でないのでしたら、あなたにとってふさわしい相手ではありません。 So what this means is that a Christian should not date or marry a non-Christian. これはクリスチャンがクリスチャンではない方とお付き合いすべきではなく、まして結婚すべきではないということを意味しています。 Now, the Bible doesn't give, like I said, too much advice about who you should date, but it does say this. 聖書はお付き合いに対してのアドバイスはたくさんないのですが、これを明らかにしています。 It says, do not be yoked together with unbelievers, for what do righteousness and wickedness have in common? Or what fellowship can light have with darkness? 不信者と釣り合わないくびきを共にしてはいけません。正義と不法とに何の関わりがあるでしょう。光と闇に何の交わりがあるでしょう。 So this, don't be yoked, right? A yoke was something. Two oxen would be yoked together. They would be put together, and they would work together to accomplish something that would be a lot harder to do with just one ox. くびきというのは牛を2匹つなげるための道具で、何かその目的を一緒に果たすためにつながってそれを果たすもので、それが一つの牛がやるよりも2人の牛でやった方が簡単に早く But when they are 仕事 yoked が終わります。 together, they're able to work together for the same job. そうくびきを一緒に追ってその一つの仕事を果たしていくので And す。 it makes things a lot easier. それはもっと物事を簡単にします。 And I think Paul is saying, don't be yoked together if you're a Christian with a non-believer. パウロはクリスチャンであったらクリスチャンではない方と一緒のくびきを追わないでくださいと言っています。 Because as a believer, as a Christian, you, like I said before, you're going in a certain direction and your first priority is God and you're trying to do everything you can to know and to please God. クリスチャンである方は神様を愛し従いその方向に向かっていく方であって、クリスチャンではない方が目指す方向とは異なるのです。 And you want to be yoked together, united together with somebody who can join you on that same journey, on that same mission.
あなたは同じ方向、同じミッションを果たしていく、同じ方向へ向かっていく誰かと共にくびきを追いたいはずで But す。 it becomes really hard for you to go in that way if the person you're yoked together with is by definition going in the other way. もし一緒になる人が、くびきを追う人があなたが向かっている方向と別の方向に行くのだとしたら、それはとても大変なことです。 And so, just to say it real simply and plainly, if you're a Christian and you're not married, don't look to date or to marry somebody who is not also a follower of Jesus. 本当に簡潔に明確にお伝えします。あなたがクリスチャンであるのなら、クリスチャンではない方とお付き合いをしたり結婚したりしないでくださ And い。 if you're already dating one, as hard as it sounds, I think you should reconsider the relationship. そしてもうあなたがすでにクリスチャンではない方とお付き合いをしているのでしたら、厳しいように聞こえますが、その関係を見直す必要があると考えます And。if you're not a Christian, then my advice is don't date a Christian. あなたがクリスチャンではないのでしたら、あなたへの私からのアドバイスは、クリスチャンとお付き合いをしないでください。 Unless you're ready to become one. あなたがクリスチャンになる準備ができているのでしたらいいんですが、 In fact, if you're not ready to become a Christian, you don't want to date a Christian. あなたがクリスチャンになる準備ができていないのでしたら、あなたはクリスチャンとお付き合いはしたくないのです。 Because listen, if the person you're dating is calling themselves a Christian, then they are not, and they're going in this direction. That should be their most important priorities, to know and follow God. Then they are not being faithful to that God. 自分はクリスチャンだと言っていて、クリスチャンは本当に神様に従い、神様の御心を行っていくことが一番大切な優先事項なんですが、それに従っていないのでしたら、 And so if it's hard for them to be faithful to God, who is their first priority, then what's to say they won't be unfaithful to you? 第一優先であるべき神様に忠実でなかったとしたら、その彼らの神様に忠実でなかったのでしたら、彼らがあなたに忠実であると誰が言えるでしょうか。 Ultimately, a Christian and a non-Christian getting married, they're going to have different priorities. 究極的に最終的にクリスチャンとクリスチャンでない方が結婚するということは、別々の優先事項を持つということになってしまうんです。 The vision that you want for your family are going to be going in two different ways. あなたの家族に対してのビジョンも別々でしょう。 The way that you spend your money is going to be two different ways. お金に関する考え方、使い方に関してもバラバラになってしまうと思います。 But let's say that you have a Christian couple and they start dating. では、クリスチャンのカップルがいて、お付き合いを始めていて、 That's good. 素晴らしいです。 I think Christians should date. クリスチャンの方もお付き合いをすべきです。 And let's say they want to get married. そして結婚したいとなったとします。 That's also very good. それも素晴らしいです。 But let's say that they think before we get married, we should have sex to make sure that we're compatible in that area, or maybe even live together. でも結婚前に性的に相性が合うかどうかを確認するためにセックスをしたり、または一緒に住むべきだと考えたとします。 That's a very common way of thinking. これは実際よくある考え方で But す。 it's also very dangerous. でもとても危険な考え方でもあります。 First, I want to say, and I think it's really important, God created sex, and He created it to be very good. まず最初にお伝えさせてください。神様こそがセックスを作った方であって、それはとても良いものとしてお作りになったんです。Sex, the way that God created, is not a sin, it is a gift. 神様が意図して作られたセックスというのは罪ではなくギフトなんです。 Some people have this idea that when Christians think about sex, they think it's wrong and it's bad and it's dirty. 時にクリスチャンはセックスに反対し、セックスが間違っているだったり汚らわしいものだという考えに捉えられますが、違います。 And that's wrong, right? God created, God invented sex. 神様が作られたのです。神様が創造されたのです。 And I believe He created it to be good and to be enjoyed and to be celebrated and even frequent within a marriage relationship. 神様はセックスというものを本当に素晴らしいギフトとしてお作りになって、私たちはそれを喜ぶべきで、そして結婚生活の中でたくさんするべきものである But の when です。 it gets outside of a marriage context, that's when it can be very dangerous.
しかしそれが結婚関係の中から離れてしまうときに、それはとても危険なものになってしまうんです。 Many people think sex is just a physical act. 多くの人々はセックスは単なる身体的な Or 行 it's いだと just, 思 it's ってい just ま fun, す。 something fun you can do. There's no major consequences. それが特に大きな結果を伴わない、ただ楽しむべきものとして捉えています。 But if you treat sex as nothing but a physical act, you will hurt yourself and you will hurt your future spouse. しかしセックスを単なる身体的な行いとして扱うのなら、あなたは自分自身を傷つけ、また将来結婚する相手も傷つけてしまうんです。 Many married people will say that they are still dealing with the consequences of a bad sexual decisions that they made in the past. 多くの結婚した人々は過去の性に関して行ったことに対する結果に今でも葛藤しているということを教えてくれるでしょう。 In the New Testament, Paul, he writes to a city named Corinth, and that city was dealing with some pretty major sexual immorality. 新約聖書に使徒パウロがコリントという町宛てに書いている本があり、その町は性的不従順に満ち溢れ乱れた町でした。 And he says this, he says in 1 Corinthians chapter 6, パウロは第一コリント he でこう says, 言っています。 flee from sexual immorality. みだらな行いを避けなさい。 Run away. 逃げなさい。 Flee. 避けなさい。 In the next chapter, he defines sexual immorality as sex with a person that you are not married to. 次の箇所ではパウロは性的な不道徳とは結婚をしていない相手とセックスをすることだということを明らかにし And てい in ま the す。 next section, he says something very interesting. そして次の箇所ではパウロはとても興味深いことを言ってい He ます。 says, all other sins a person commits are outside the body, but whoever sins sexually sins against their own body. みだらな行いを避けなさい。人が犯す罪はすべて体の外のものです。しかし、みだらなことを行う者は自分の体に対して罪を犯すのです。You see, sexual sin is unlike any other sin. 性的な罪は他の罪とは異なるのです。 And it's not because God hates that sin more. それは神様が性的な罪を他の罪よりももっと嫌っているというからではありませ And ん。 it's certainly not because he won't forgive you for that sin. He certainly will. もちろんその性的な罪を神様が許さないというからではありません。 But sexual sin is different from other sins because of the depth to which it can hurt you. 性的罪が他の罪と異なるのはその傷つける深さにあるのです。 That act that can be so good and powerful and bonding within a marriage relationship can be so damaging and tear you apart in a relationships that is outside of marriage. 結婚生活において強いつながりをもたらすそのとても良い行いは結婚生活外にあるときに人生を引き裂くような力も持ち合わせています。 There's nothing like sexual sin when it comes to the ongoing consequences in your life. この先の人生でずっと結果が伴うという点において性的罪のような罪は他にはないのです。 And then a couple verses before it says in 1 Corinthians chapter 6, it says, Do you not know that he who unites himself with a prostitute is one with her body? 第一コリントの箇所、その前の節でこう書かれています。それともあなた方は知らないのですか？遊女と交わる者は彼女と一つ体になります。 This word here, unites, it's a word that means like this permanent bonding that cannot be separated. この unites という英語で unites という箇所は永久のつながり、二度と離れられないつながりという意味を持ちます。 And Paul goes on to quote from Genesis, the first book of the Bible, when God says the two will become one flesh. そしてパウロは創世記からの箇所を引用します。二人は一体となる。 The two will become one flesh. 二人は一体となる。 And that's what happens when you have sex with someone. これこそがセックスをした時に起こることなの You です。 unite with that person. あなたはその方と一つになります You。become one, and God designed it that way. 神様がそのようにデザインされたのです。 That is why sex is to be enjoyed and experienced in marriage. ですからセックスは結婚生活において楽しみ体験するものな But ので if す。 you become one with a person after person after person, then you damage your ability to experience what God
intended for you to experience. しかしあなたが特会引っかえ誰か彼かと一つになっていては、神様があなたに体験するように作られたものを体験することができなくなってしまうのです。 So this may be hard, but I want you to just trust that God's design for sexuality really is best. 本当に難しいようですが、神様が設計されたセックスという形は本当に素晴らしいものであると信じてくだ And さ in い。 fact, secular research, I think, actually backs up that God's design is best. 実際この世の研究結果さえも神様のその設計、神様のプランの方が素晴らしいと検証しています。 What's interesting, I think that that research actually shows that those who are sexually active before marriage are actually a lot more likely to have an affair within marriage. 興味深いことに、結婚する前に性生活があったカップルは結婚後の不倫の確率がずっと高いと結果が出ています。 Now, Paul, he's going to go on, and I want to keep reading from 1 Corinthians, but remember, he's talking to Christians here. パウロがここでクリスチャン向けに話をしています。 So he says this, 1 Corinthians chapter 6, verses 19 and 20. Do you not know that your bodies are temples of the Holy Spirit who is in you, whom you have received from God? You are not your own, you were bought at a price, and therefore honor God with your bodies. あなた方は知らないのですか？あなた方の体はあなた方のうちにおられる神から受けた聖霊の宮であり、あなた方はもはや自分自身のものではありません。あなた方は代価を払って買い取られたのです。ですから自分の体を持って神の栄光を表しなさい。You are not your own. あなたはあなたのものではないのです。 Your body is not your own. あなたの体はあなたのものではないのです。 If you are a Christian, it belongs to God. クリスチャンであるのでしたら、あなたは神様のものです。 And so honor God with your body. なので、あなたの体を持って神の栄光を表しなさい。 You have been bought with a price. あなたは代価を持って買い取られたのです。 Think about this, that Jesus gave up his own body for you. 考えてみてください。イエス様はあなたのためにご自身の体を捧げました。 He was tortured. He was nailed to a cross to forgive us of our sins. イエス様はあなたのために苦しまれ、十字架につけられ、あなたのために死なれました。 He gave his body to the point of death for us. イエス様はその体を死にまで従わせて捧げ And ま if した。 he has done that for us, then we can honor him with our body by living lives of sexual purity. もしイエス様がそのようなことを私たちにしてくださったのなら、私たちも自分たちの体を持って神様に栄光が返せるはずです。 And so honor God with your body, but listen, also honor your future spouse. 自分の体を持って神の栄光を表しなさい。しかし、その体を持って将来の配偶者をも尊敬するようにお伝えします。 Reject the idea that the more sex you have now, the better it will be when you're married. より多くのセックスの経験があった方が将来の結婚にとって良いという考えを否定してくださ I い。 promise when you get married, your spouse is not going to say, I'm so glad you've had so much practice with so many different people. 約束します。ご結婚された時に相手に他のたくさんの人たちとセックスを練習してきてくれて超嬉しいなんて絶対に言われたくないで The す。 best thing that you could give your husband or wife on your wedding day is to say, I've saved my body, I've saved my sexual experiences for you and you alone. 妻や夫に贈ることができる一番のギフトは結婚式の日に私の体と性的な体験をあなただけのために取っておいたよということです。 And now I know that not everybody will be able to say that. そして私たちみんながそれを言うことができないと知っ And ています。 some of you, based on no fault of your own, some of you have been abused or had experiences when you were younger that has taken something away from you. ある方々は本当に自分の意思とは関係なく小さな頃にそのように虐待をされて不当に扱われて性的な体験をしてしまった方もいるかもしれませ And ん。 if that is you, I want you to know that you have no guilt and you have done no wrong, and God does not look at you as though you are dirty. お伝えしたいのはそのような方々、神様はあなたを見て汚らわしいとは思っておられません。 Some of you,
actually do, though, have a sexual history already with someone that you are not married to. ある方々はまだご結婚されてない相手の方ともうすでに性的経験があるかもしれません。 You may be feeling guilt or regret, 罪悪感や後悔の念を感じているかもしれませ but ん。 I really do hope that you do not hear this as a message of condemnation. 今日このメッセージを責めるためのものだと受け取らないでいただきたいです。 This is just a message of how God has spoken to this issue. これは神様がこの事柄に対して何と言われているかについてでありま I す。 want you to hear, especially if you're here today and you have a sexual or a sinful history, like every single one of us do, that God loves you deeply. 私たちみんながそうであるように、あなたも罪のある過去をお持ちでしたら、神様があなたを愛しておられるということを知っていただきたいんで That す。 God can forgive you. 神様はあなたを許すことができます。 He can forgive you of your sins. He can redeem you, and He can help you start with a pure, clean slate. 神様はあなたを許し、そしてあなたを完全にあがない、清くしてくださいます。 You can be free from any sort of feelings of guilt or condemnation. あなたは本当にその罪の思い、責められる思いから完全に自由になることができます。 The God of the universe, the creator of all, will look upon you, seeing nothing but a pure child of His. 宇宙を作られたそのすべてを全知っておられる神様があなたを見て、本当に清い素晴らしいものだと見てくださるん Listen, です。 if you marry the right person, they will learn to forgive you as well. そしてあなたが正しい方と結婚するのでしたら、その相手もまたあなたのことを許してくださるでしょう。 It's not too late to say that from now on, you will be faithful to God and His word and live a life of purity. 神様とその言葉に忠実になって、本当に純潔な人生を送るのを始めるのに遅くはありません。 Now, in closing, I want to give just a few pieces of advice about dating relationships for Christians. 今日締めくくりにおいてクリスチャンの方に対してお付き合いのアドバイスをいくつかしたいと思い So ます。 first of all, if you're a Christian and you're having sex with someone you're not married to, stop it today. まず最初にクリスチャンであってあなたが結婚していない方とセックスをしているのでしたら今日やめてください。 Apologize to your girlfriend or boyfriend and explain to them why you want to wait to have sex until you're married. 彼氏彼女に謝ってどうして結婚するまでセックスをしないかということを説明してください。 And listen, if they're upset at you or if they pressure you to keep having sex, then I promise you that is not a person that you want to be married to. そしてもし相手が腹を立ててセックスを続けるようにプレッシャーをかけるような方だったらお約束します。その方はあなたが結婚したい方ではありません。 Here's another piece of advice. もう一つのアドバイスです。 Please don't stay in an unhealthy relationship. どうか健全ではない健康的ではない関係にとどまらないでくだ If さ you い have a。boyfriend or girlfriend who is abusing you, then stop the relationship. もしあなたがあなたを不粗末に扱うような彼氏彼女をお持ちでしたらその関係をやめてください If。they're always hurting you emotionally, then don't stay with that person. もし相手が感情的にあなたを傷つけ続けるような方でしたらお付き合いを続けないでください。 Another piece of advice. もう一つのアドバイスは、 Once you start dating someone, please don't abandon all of your other friends. 誰かとお付き合いを始めても他のお友達との関係をないがしろにしないでください。 Guys, if you start dating a girl, you still desperately need good guy Christian friends. 男性の方々、彼女ができたとしても良い男性のお友達は必要なんです。 And the same thing is true for girls. 女性たちにとってもそう同じです。次です。 NEXT。 If you're a Christian, don't date somebody in secret. クリスチャンでしたら内緒で誰かとお付き合いはしないでくだ If さい。 you're dating somebody, but you don't want anybody else to know about it, then it might be a sign that there's something unhealthy in that relationship. もし誰かとお付き合いをしていて他の人に知られたくないのでしたらそれはその関係に関して何か健康的でないものがあるからなのかもしれません。 Instead, have good friends, have good, godly, wise friends who can know about the relationship, who can speak into your life, encourage you, pray for you. 代わりにその関係を知ってお付き合いのために祈りあなたを励ましてくれる神様を知っている賢い友達と相談相手を持ってください。 And finally, I want you to understand that a boyfriend or a girlfriend is not going to complete you. 最後に理解していただきたいことは彼氏彼女はあなたを完全にはしないということです。 Getting married won't complete you either. 結婚もあなたも完璧にしません。 The ultimate gift
is not marriage, but it's Jesus. 究極的なギフト、贈り物は結婚ではなくてイエス様です。And if you make marriage that ultimate gift that you're striving for, if that's what you want more than anything else, then I think ultimately you're going to compromise or you're going to settle with somebody that you probably shouldn't be with. 究極のギフトを結婚としてしまう人々は結局妥協をしてしまいます。一緒にいるべきではないと分かっている誰かと一緒にいたりすることに妥協してしまうのです。You may say, well, he's not really a Christian, but he's really nice to me. 彼はあんまクリスチャンとは言えないけど、でもすごい優しいの。She's not very kind to me, and she's not serious about her faith, but man, she's beautiful. 彼女はあんまり優しくないし、信仰に対してもあんまり真剣じゃないけど、すっごい見た目がいいんだ。Or maybe you're getting pressure to get married from your family or your parents, or often even from yourself. あるいは年を重ねてきて、あなた自身やまたはご家族から早く結婚するようにプレッシャーを感じているかもしれません。 But I want to promise you this, でもお約束します。 that it is better to be single and lonely than to be married but miserable. 結婚して惨めであるより、独身で寂しい方がいいです。It is better to never marry than to marry a person who will make your life terrible for you. あなたの人生をひどいものにするような誰かと結婚するよりは、結婚をしない方がいいんです。 So if you're single, decide not to compromise. 独身であるのでしたら、妥協しないと決めてください。 Decide that as a Christian that you will pursue a God-honoring relationship. クリスチャンとして神様に喜ばれる関係を求めることを決めてください。 Because marriage is not the ultimate gift. なぜなら結婚は究極的なゴールではないのです。 Knowing Jesus is. キリストを知るこそそうなの Your です。 identity as a husband or a wife doesn't even compare to your identity as a child of God. あなたの妻として夫としてのアイデンティティはキリストの子供としてのアイデンティティを上回るものではありません。 And my prayer for you guys is that whether you're single, whether you're married, that more than anything else, you would find your primary identity in what God has to say about you. 私の祈りは、あなたが独身であっても結婚してても、あなたのお付き合いの状況がどんなのであっても、神様があなたにお伝えしたいこと、そこにアイデンティティを To 置か know れ that る you こと are です。 loved by God. あなたが神様に愛されているとい You うこ can と、 be forgiven by Him. あなたは神様にあって許される That とい you うこ can と、 be His son or daughter. あなたは神様にとっての娘、息子となれること、 And that you can live by grace. そして恵みの中で生きることができること、 And in that identity, その何かのアイデンティティで strive to be the kind of person that you may one day want to marry. あなたが将来結婚したいと思えるような方にあなた自身がなってください。 Let's pray. 祈りましょう。 God, I thank you that even my primary identity is not as a husband, but as a child of you. 神様、私のまず初めのアイデンティティが夫としてはなくてあなたの子供であるということに感謝します。 God, I want to pray specifically for the singles in our church. 神様、この教会の独身の方々のために祈ります。 God, I pray for those who are single and who are Christians and they're even wanting maybe one day to get married and they don't know what to do or how to start. Or God, I pray that they would be striving every single day to be the kind of person that you're calling them to be. この教会で独身であってクリスチャンであって、そしていつか結婚したいと願われている方々が本当に彼ら自身が結婚したいと願っているような人になることを求めるように祈ります。 I pray, God, that they would wake up every single morning thinking about how to live a life that pleases you, how to know you, how to live a life on mission for you, more than how to go about finding a husband or a wife. 彼らが毎朝起きるときに、その彼らが求めている誰かを探し出かけるのよりも、その人自身がどのようにしてあなたに仕え、あなたのミッションを本当に全うする人になっていけるかを求め考えていくように祈ります。 God, I pray for the married couples at our church to live the kind of marriage that would be a model marriage for the single Christians at our church. 結婚しているこの教会にいるご夫婦がまだ結婚してない方々にとっての良いお手本と模範となってくれるように祈ります。 God, thank you for this time to learn from the Bible. 今日聖書から学べるこの時間を感謝します。 In Jesus' name, イエス・キリストの皆によって祈ります。 amen. アーメン。